Atu lio Kupau dothlennak ah a kong sungsuh pek awk ai tlak tiah ka zumhmi hna cu KNDF hi an si. KNDF cu Kaya state ah a thomi ralkap bu pakhat an si. I kan theih bantukin Kaya state cu Kawlram state vialte lakah a hme bik state a si. A chungah minung tingthum faite lawng khua an saknak state pakhat a si. A minung cu tlawm ko hna hmanhsehlaw Kaya miphun hi miphun le ram a ṭihṭanh i miphun le ram caah nunnak pek a siangmi miphun an si. A luancia NLD chan lio zongah khan Kaya State ah Bogyoke Aung San statue kha sak an rak timh i cu lio zongah cun biatak tein mino hna nih an rak dohkalh i mino tampi zong thong ah NLD nih an rak thlak hna. I thonghnih kum 21 January thla February thla Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu in Kaya State ah KNDF an tho i cu KNDF cu nihin ni ah biatak tein Kawl ralkap a do i Kawl ralkap cungah fahnak ngan taktak a petu ralkap phu ah an i chuah. Atu hi kum hnih faite lawng an si i an si rih nain Ralkap thongriat leng an ngei i battalion 23 ah an i ṭhen i cuticun ningcang tein ai ṭhihruai khomi ralkap phu nganpi ah an i chuah. I an hriamnam zong a ṭha. Asinain minung thongriat kha an dihlak in kum hnih chungah hriamnam ngeih dih kha a fawi lo caah mi cheukhat nih an zumh ning ahcun tungpung ṭapungnak tam deuh fang hi automatic rifle ai tlaih khomi an si rih tiah an rak thanh. Sihmanhsehlaw biatak tein Kawl ralkap an doh i kumkhat chung kum hnih chung an i dohnak ah hin kum hnih chungah hin Kawl ralkap he dohnak hi voi thongkhat leng an tuah cang i cu ahcun Kawl ralkap minung thonghnih leng an thah cang hna i Kawl ralkap meithal an chuh khawhmi hna hi 700 leng a phan cang. Cu ahcun lenmai pawl le kutthlawnh bom pawl le a dangdang kha zeihmanh telh loin meithal lawng kha zaruk 700 hrawnghrang a si cang ti si. Cu tluk cun Kawl ralkap kha harsatnak an pek khawh. Cu lawng si loin kum hnih chungah Karenni State or Kaya State i township tam deuh hi cu anmah control-nak tangah a phan dih. I atu lawlawse ah Kawl ralkap kut ah ṭha tein a ummi le Kawl ralkap nih administration function pawl ṭha tein tuah khawhnak cu Kaya State khuapi Lueko lawnglawng ah hin a si tiah kan hnulei ah khan thawngthanhnak an tuah. Dimoso te hna, Proso te hna, Bawlakhe township vialte hi anmah mipi hriamnam anmah mipi ralkap tei ah a phan dih cang ti si. A phan dih cang kan ti tikah a dihlak in an control khawh dih tinak cu si lo nain kha township pawl ah khan Kawl ralkap kha cu an um pah ve rih ko nain administration function kha zeihmanh an tuah kho ti lo ti kha an chim duhmi kha si. Cucaah ruangah cun atu khuapau dothlennak ahhin a lung aa rual cemmi zong KNDF an si. Cun a ṭhawng cemmi zong, a ngamhsang cemmi zong, Kawl ralkap a that cemmi zong KNDF hi an si lai tiah zumhnak ka ngei. Cun teinak a hmu cemmi, systematic tein teinak a hmu cemmi an ram ah dothlennak an tuah chungah hin teinak a hmu cemmi zong anmah hi an si lai tiah ka zumh. Cucaah ruangah cun tu khuapau dothlennak ah hin KNDF hi a kawng sung suh pek awk ai tlak bakmi ralkap phu an si ti kha ka hin tawi tein van chim ta ka duhmi si. Ka lawm.